Algunos de los mejores efectos de sonido del anime. Primero, los efectos de sonido en Fire Force. Más concretamente cuando hacen algún poder o golpeen con alguna técnica de fuego. Literalmente para mí es el mejor efecto de sonido del anime. Lejos es mi favorito. Es que solo escúchenlo. Es impresionante, realmente solo escuchándolo puedes sentir el poder, la potencia, sentir el fuego expandirse, simplemente magnífico. El cómo se disipa el sonido después, es que literalmente el mejor efecto de sonido que hay en el anime. El segundo, el Chidori en Naruto. Sin lugar a dudas, un sonido sumamente peculiar para una técnica de electricidad. Es súper icónico y realmente precioso, o sea, es un buen sonido. No podría tener otro sonido, o sea, vamos a escucharlo de vuelta. Tercero, el Sword. Voy a dejar esa pésima imitación que hice nada más para no tener que volver a intentar hacer esa imitación. Una técnica de voz y luego un sonido que se volvió realmente icónico dentro del mundo del anime y del manga. Lo épico e imponente que es, no tiene ningún tipo de sentido el sincronizar el efecto del reloj y el tiempo con la escena. Es que simplemente un genio podría producir algo así que sea realmente ad hoc a la situación. Cuarto, la presión espiritual en Bleach. Dudas podemos sentir cómo sube y se presenta por medio del sonido la presión espiritual. Se me afigura una brisa sumamente fuerte, ya sea de viento o agua. Literalmente sería como una tormenta o un huracán impactando a la costa. Formidable, sientes la fuerza destructiva de lo que vendría a ser el personaje. En el puesto número 5, la teletransportación de Lao. Este sonido, a diferencia de los otros, no es imponente ni épico, pero es sumamente interesante, divertido y retro. Es muy similar al tipo de efectos de sonido que se utilizaban en los 80, 90 en animes como Dragon Ball. Y tiene sentido el sonido. Sinceramente puedes imaginarte algo desapareciendo y volviendo a aparecer. Sexto, en general, los efectos de sonido que hay en Demon Slayer. Simplemente perfectos. Puedes sentirte dentro de una pelea con espadas, poderes demoníacos y fuerza sobrehumana, ser realmente magníficos. La obra de Demon Slayer no solamente tiene buena animación, es que cualquier nivel de producción es espectacular, lo mejor de lo mejor sin lugar a duda, y los efectos de sonido también son prueba de ello. Y sin mucho más que añadir, déjame en los comentarios qué efectos de sonido te pareció para ti el mejor, qué efectos de sonido faltaron. Me puedes dar like, puedes seguirme, te lo agradecería muchísimo y nos vemos en la próxima. Hasta luego y bye. Se supone que ya se está escuchando, pero no lo sé a ciencia cierta. Así que probando. 1, 2, 3. Espero que se escuche bien. Los mejores efectos del sonido del anime. Lo dije todo mal.